Tadeusz Gajcy narodzonemu. Jakże takimi dłońmi utrzymasz pierś mleczną, maleńki? Przecież niełatwo. W żyłach matki jak w mapie drogę sobie wybierasz i spokojny wszak nazwali cię człowiekiem. Słuchasz krwi jej. Pięknie szumi twa matka. Jest jak strumień ciepły i bukiet. A ty, ryba, koncha lub owad mlecznych światów w zadumie słuchasz. Tam kształt pierwszy się zaczął rysować. Nie bój się rzeczy niedobrych. Do spokoju ich prosto się przytul. Od kołyski znajomy powrót, poprzez głosy zielone i skrzypy. Zanim stopkami do miejsca dotrzesz, gdzie prawda będzie, jak pieni drzewa szorstka, porzucisz strumień najsłodszy i miękką zabawkę z włosa i zmienisz imię, zostaniesz tylko upartym lub wątłym. Jak niegdyś żołnierzy z ołowiu siebie popędzisz do marszu, zbudujesz dom. Będzie większy, piękniejszy od tego z klocków. Lecz ci i dom nie wystarczy. Jakże takimi dłońmi, na których zawiła mapa, ciągle jeszcze maleńki utrzymasz kształt własny? Już dawno wyciekł szum. Piękny szum, i matka wygasła. Kiedy ziemia cię woła każdem ziarnem jak wargą, ty powierzasz się oczom, wyrzuconym jak mosty. Cieniem własnym się chwiejesz. Głos dobywasz z oparu, i jak próchno rozświetlasz twarz swą coraz widoczniej, i usypiasz w ramionach pustkę której się lękasz. Nie wiesz tylko, jak wiele snuci dadzą i kiedy. Nie myśl. Starczy. Odmierzą mój chłopaczku maleńki i położą w wieczności miękkiej, czystej jak śniegi. Może skąpić ci będą. Ale bardzo miłować i odmierzą ci ładnie w metal śmierci warczącej, wtedy dłonie podniesiesz i znów dźwigniesz na nowo strumień mleczny. Jak atlas będziesz dźwigał bez końca.